responsabilidade. Mateus kapítulu 5, versíkulu 37, Bíblia dehan maka ó-nia liafuan tenke sim, sim, não, não. Bele, bele, labele, labele. Ó-nia liafuan tenke iha valór. Wainhira ita empresta, ita tenke fó fila. Wainhira ita ko'alia, ó-nia liafuan tenke kumpre. Ko'alia kona-ba responsabilidade. I hodi ha'u remata, ha'u hakarak ko'alia kona-ba konfiansa. Haree to'ok ida-ne'e, Mazmur 20 versíkulu 7, Bíblia dehan katak ema balu sira tau fiar ba karau sira, ou ba kuda sira, maibé ha'u tau ha'u-nia konfiansa iha Na'i. Iha konfiansa ida-ne'e ha'u hakarak aplika ba buat rua. Primeiru, fiar an. Fiar katak ita bele. Mezmu ke ema despreza ita, la liga ita, ladún saida, ladún dehan katak ita, keta monu ba sira-nia liafuan ne'ebé negativu. Fiar an. Dehan Maromak hamutuk ho ha'u. Ha'u bele. Ha'u sei halo. Ha'u sei avansa. Ha'u sei hetan susesu. I konfiansa ida fali iha Maromak. Hanesan ha'u ko'alia, fiar katak ita bele, tanba Maromak hamutuk ho ita. Amen ka lae? Tanba Maromak hamutuk ho ita, Maromak enkoraja ita, Maromak fó forsa ba ita, Maromak tulun ita, Maromak proteje ita, Maromak tau matan ba ita. Entaun, se ita hatene katak Maromak hamutuk ho ita, ita mós bele.